Pasko kan kulturang Bicol noon, Uragon. Bicol, mataong oras sa mga Bicolanong nagpapahilingkan sa indang urag asin talento, Uragon. Bicol, kakaulayon mga personalidad sa likod kan bareta, Uragon. Bicol, uumawon mga programang kapaki-pakinaba, Uragon. Bicol, asin rireparuhon mga isyong dapat maipakiaram ka, Uragon. Bicol, ini at sa tuyang programa, Uragon. Bicol, Bicol, Bicol. Sa tuyang riyon. Nagtanom ako ning bata sa lagwerta mong magayon. Tigiri paro kong pirmi, aldaw banggi. Ano nang kaugma Kumusta kita? sa lagwerta mong mahiwaso? Kumustaan Albay? Nasa kong itinanong, Kumustaan Sorsogon, Camarines Sur, Camarines Norte, Masbate, and Catanduanes? niluto na niya. Kumusta kita sa Luwascan, Bicol Region? Kuya, Pati naman dyan sa abroad. Kamusta ba na mga Bicolano? Inasaludo sa Indoan Oragon Bicol Program. Inipuan sa Indong amigo Alarmario. DCGB Legazpi City. Hook up siyempre ang Sorsogon OKFM. OKFM Daet. Siring man dyan sa Kamsur area. sa lagwerta, Ang radyo natin Iriga. Siyempre, Joey Sarsian Bida. aldaw bang Iba pa po mga radio station sa Masbate and Catanduanes. sa lagwerta mong mahiwaso. Basta kita, ha? Matag na sa Ingat-ingat and magpreparar mataba. sa mga posible Kan na mangyayari. niluto na Prayer, pinaka-importante. sila Pangadji tabi ang pinaka-importante sa tuya. patiriba. Good morning man sa iba pa mga listeners ta. Ha? Shout out kay Angel Torregosa, na barkada ta dyan sa City Hall na pirming naka-monitor. Kumusta paring Angel ang mga kurokarate ta dyan? Matindi ni si Angel, black belt rin eh. Saka matindi ni kung minasakat sa mayon. Ribanan ko ini si Angel Kaito 1990s. Na nakasakat dyan sa Critter kan Mayon. Pero dahil na ako maotro. Dahil na ako Angel maotro dyan. Amuya Maski ano pang kumbinser mo magsakat ako dyan sa Mayon. Dahil na ako masakat dyan. abo Sabi ka tong duming panesa, lapakan ka. sabi ko lang Lapakan ka, Armario. Lumampaw ka dyan. Ang Mayon. Namundag ako dyan sa Pon kan Lubi-Lubi. Dyan sa Pon kan Mayon. Abo ko dyan magsakat. Tama titigbak ka dyan. Tama talaga si Tio Doming. Pakasakat mi ka to ni na Angel 1990s. After pirang months ito Angel, tuminuga sumayon. Bako gulpihon sa nagkagaradan dyan. 17 katawo. Kaya dahil ako dyan maotro. Tama itong Tio Doming. Saludo ko kato kay Tio Doming Panesa. Tabangan siya kay Diyos.
Talking about Mayon, narondoman ta, Nobyembre 30, dyan po sa Padang area, dakulon sa nagkagaradaan, dahil kan bagyong riming, sana po dahil na ito maulit. Kaya yun ang dapat ang paghandaan, pag-arog kaning may mga pigandaman kitang maraot na panahon, lalong-lalo na po ang bagyo. Talking about bagyo, siyempre, pinaka-importante tabi, sabi ko nga ni, pagpangadji. Pero, aram mo, dyan sa pangyari yan dyan sa Padang Baga, dyan na namundag dyan so pagtarabangan. Pagtarabangan kay itong panahon na ito, sagkod na nabilog, nakrear so pagtarabangan and nakagibong nga ning grupo, iyon na po ini, na ako Bicol Party List. Diyan yan yun, nagpoon, na ako Bicol Party List, saro ako ka ito sa kainom-inuman kan mga organizer kayan. Sungaran ka ito so barkada tadig sa Buonot. Nasaro sa nag-organisar kayan. Na ako Bicol. Sagod na tuminalubo. Dakulao na sunatabangan. Kaya importanteng maray, narumdumon ta itong panahon na ito. Ang pinaka-importante duman sa espiritu akan pagtarabangan. Napadagos po, napigigibongon yan kan ako Bicol dahil iyo po ang mayormenteng misyon. Kan ako Bicol Party List ang pagtabang sa satuyang kapwa sa oras nin rimalaso. Lalo kung may mga kalamidad, araw kaning pigandamantang bagyo. Bata, ang bagyong ini, kwan ini, Pilipinong-Pilipino ang dating. Si Juan. Jerome Juan. Pero ang Juan kay ito, ang spelling, ang napagkatudan tang Juan, G-U-A-N, Juan. Pero ini, Yuan. Yuan. So, tama-tama tabi. Gusto tama ko ang mga abiso. Hali sa ako Bicol, yao na sa linya si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Tabi sa mga importanteng mensahe hali sa ako Bicol. Good morning tabi, Congressman. Taga po sa nag-aantabay sa PBN sa GV, sa programa kang Ako Bicol, Tarabangan. Mayo mo ng karantahan. Oo, dengo na. Kanselado mo na ngunyan. Next year na tabi. Kong naapektaran kita ka ibang mga schedule. So anyway, next year sigurado na yan. Well, Al, today, Opo. dakul pang oras para magpreparar sa papaabot na bagyo and siguro dahil naman nagkulang ang mga ahensya kang gobyerno, lalong-lalo na ang syudad kan Legazpi. Grabe, ang satuyang alkalde. Si Mayor Hisham sagkod sa matanga. Nagmamangno, tanganing gabos na mga measures in order to prevent or mitigate any disaster or flooding sa iyang pinigigibo. But just the same, ang sa indong lingkod, nagpapaabot man kay pagparumdom na sa papaabot na bagyo, gabos na dapat gibuhon ta pagpreparar, tanganing mailigtas sa tuyang pamilya, asin mga propriedades, gibuhon ta na. Remember, pinag-aantabayanan ng landfall and although ining super typhoon na ini di man ma-landfall sa probinsya kang Albay alagad sa kanakulaan kang coverage o ito bagang core kang ining typhoon uwan na ini maski day maagi ang sentro kang bagyo, mamamatian ta magyararay sa paagi kimakusog na paguran na pwede magkaos sa kibaha as in landslide, pati naman ang makusog na duros or paros. And therefore, magsunod kita sa tuyang mga otoridad. I think Mayor Hisham and the province of Albay will enforce forced evacuation
Tama ko, Al? May force Opo. evacuation Yes, preemptive evacuation. or Opo. preemptive evacuation. Mhm. Tanganing itong nasa low-lying areas and those flood-prone and those kumbaga landslide-prone areas, dapat igawang preemptive or kung pwede force evacuation. Mhm. Tanganing sa tuyang mga residentes maharayo sa anuman na peligro. And Ramoal, ining kadakulaan kang bagyo. Pero may pinagtataram ka mga meteorologists, even pag-asa, na maski wara kita sa sentro, wara kita duman sa line, na kung sin maagi sumata kang bagyo, alagad, mamamatian man ini, hundreds of kilometers in the area wherein apektado ang Bicol region. And dapat yaon ang paghahanda, and then yaon magyararay ang pamibi sa mahal na Diyos na sana maligtas kita digdi. Bako lang mga Bicolano. Alagad ang pagpamibi taal ang kabilugan, ang bilog na nasyon al. Kasi we had enough of this typhoon na ramos na nangyari sa Cebu. Grabe ang devastations. Hundreds of people were killed. Di ko aram kung naluyahan duman sa pag-anunsyo as in siguro wala sindang zero casualty measures, but we all know that Albayanos and Bicolanos are always prepared in times of calamity kasi bako namin ini bago sa tuyaan. Opo. Alagad we learn from the past. Ma-anniversaryo na naman ang Riming November 30 Correct. and nakatudan tanaal. Nakaugalian tana na pagkomemorar kaya na bagyong Riming. And sa pagkomemorar ta, yaon permi ang lessons. Kumbaga ang itinukdo sa tuya na kung saan sa paagi kang pagpreparar, preemptive evacuation, zero casualty policy, yan nakakaligtas ang mga kababayan tang Albayano, mga Bicolano. Opo. Oo. Sabi ko nga ni, tabi kung sana dahil na maulit itong nangyari dyan sa Padang, na gulpi ang nagbuwis nin buhay dahil sa pagkakigkig kay itong bagyong Riming. Kaya kung baga sa ako Bicol, memorabling maray ang pangyayaring ito dahil duman namundag tabi ang ako Bicol Party List. Well, tama ka dyan, Al. We call it before the SOS Bicol, wherein we cater for those victims of calamities. We start from relief and rehabilitation effort. Now we are campaigning for disaster risk mitigation and prevention. And speaking of relief and rehabilitation efforts, siyempre, yaon pirme ako Bicol, nakahanda, naka-preposition. And yaon man, ang Syudad kan Legazpi, I was able to talk to Mayor Hisham yesterday, and sabi niya naka-preposition ang mga goods. And then ang mga barangay and those identified as low-lying or landslide prone na talaga magkakigwak evacuation. And they ka maghadit because the local government of Legazpi, you will be supported with food packs, tanganing day ka magutong as in suportado ang lambang pamilya. So yan man ang pag-aruga, apisar kang pagpreparar sa mga lugar, as in mga residentes na yaon sa low-lying areas and landslide prone, preparado man ang syudad pag-abot sa pagtao kang itong mga food packs sa satuya mga residentes. Okay. So, Tabi Kong, thank you so much sa mensahe na yan, Tabi. Unless na may iba ka pa pong impormasyon na gustong ipaabot sa satuya mga kababayan. Again, ulit-uliton ko, Al, magpreparar, magandam, as in mga GL. And that's the best way. Opo. Salamat, maray Thank you. na. Thank you so much, Tabi. Ingat and God bless, Tabi, Congressman. Okay. Mga tugang si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Tabi, nahugutaan nagkampirang minutos kan sa iyang kabisihan ngunyan. At least may nahugot kitang mensahe na dapat niya tong isabuhay ngunyan, Tabi. Isa puso, isa isip, ang mga mensahe na yan para sa pagpreparata sa mga aruganing sitwasyon na may pigaandaman kitang maraot na panahon. Si Juan, si Juan, Juan o Juan, na sabi, apektado talaga kita
Although na medyo pataas siya, pero dahil nga ni sa kadakulaan kan area niya, pwede man gari kitang maapektaran, lalong-lalo na po ang pag-uuran. Kaya pinaka-importante ng gadaan, pagpangadji. Dahil ka mo nagmamalisya, parin Joey Sarsia, dahil kita nagmamalisya na sa mga lugar na sikat kay to, pag-una mo, dahil ki mangyayari, mga sikaton kay tong panahon, mga progresibo, idol kan ibang LGU, iyong ngunyan nagugulpi, John, kan mga disaster o kalamidad na nangyayari. Ilinganan nindoan Davao, ilinganan nindoan Cebu. Ano na anyaon sa Cebu? Ano anyaon sa Davao? Ito, kaytong mga panahon, John, dahil ko nababalitaan na ang mga lugar na ini naapektaran masyado nin bagyo o linog o ano man ang kalamidad. Ano anyaon ngunyan? Siguro sa personal ko lang na paghiling, baka may mga bagay nang nakasubra, o may mga gibo-gibo nang nakasubra, lalong-lalo na ang mga leaderes, Jerome. May ibang mga leaderes na kung minsan sobranan pagtubod sa sadiri. Bilib na sa sadiri. Dakulon ba kaningo yan? Sabagay, maski sa mga ordinaryong tao, may mga taong bilib talaga sa sadiri. Ili nga, si Pangulong Duterte kay tubaga, kan aktibo ba sa iyang pagka-presidente, kung ano-ano ang mga pigtatabil, ano-ano ang pigtataram, laban sa Diyos. Ano so gibo-gibo ni Pangulong Duterte kay ito? O kaya nga ni baga, yaon siya duman. Sa kulungan dahil sa mga aligado na mga krimen na sa iyang ginibo. Nagumisa nga ni ako niya baga. Ako ngayon pumatay. Pumapatay ako ng tao. Imagine mo, pati so Diyos, pigmumuda niya. Expression baga ini ni dating Pangulong Duterte. Kan siya presidente pa, na pati ang Diyos, dahil lamang nanggigirabo, mimuda niya, Jerome. Kaya pati sa mga tao, lalo sa mga teenager ngunyan, dakulunono na nagka-influensyahan kan pagmuda ka ito ni Duterte. Mimuda nga ni ang Diyos, Jesus. Makagirabo. Makagirabo sa mga nagtutubod sa Diyos. Pero sa indang mga dayman nagtutubod sa Diyos, gali naturalon sana. Imagine mo, mudaon mo ang Santo Papa, mudaon mo ang Obispo, mudaon mo ang Padi, mudaon mo ang Diyos. Yung baga so gibo-gibo ka to ni Pangulong Duterte. Uni nga ni so mga aki, yun naman baga. Yun man baga so ibang mga aki. Lalo ni si si Lustay. Yun man baga. Biyo nga ni Pico promote so kanta kan demonyo. Ano nga na ito? Arin Joey so kanta kan demonyo. Di kanta baga ni Lustay. Kami ang apoy na hindi mamatay. Isus Mariosi pa di. Kami ngaya ang apoy na hindi mamatay. Okay, ano nangyari sa Davao? Bakong nasulo?
Yan ang apoy na hindi mamamatay. O ano na sa nangyari? Sinundang kilinog, binagyo, Isus, ha? Ano nangyari? Nilingon nindo, garo na baga susibo adi? Ha? Nahiling nindo dyan sa mga video, ha? An Cebu, na pag-una mo kampanahon, si katunon baga ini, si katunon pag-abot sa turismo. Ha? Ngunyan ano nangyari? So mga auto, kan mga mayayaman, inaranod. Garo na sa nabaga mga kawatan, ha? Garo na sa mga kawatan yon na inaranod. So mga auto, dahil kan makusog, nabaha. Nang sabi, ang saro sa mga rason, kung nga tabinaha sa Cebu, so mga bulod da ajon, duman, tinugutan kan panahon ka to ni Pangulong Duterte, so mga pagmimina sa bulod. Kaya sa mga bulod, nagkaburongkal na, nagkawara sa mga kahoy, ayan, di siyempre ang resulta kayan, mabaha sa ibabang parte, kan lugar. Iyon nangyari sa Cebu. Ano ang mensahe? Mga tugang, mga ipangod, mga kapatid, ano ang mensahe mga kapatid? Sabi kan mga brothers niya to sa iba-ibang relihiyon. Ano ang mensahe mga kapatid? Ang mensahe, iba na ang dalagan ko niyan kan panahon. Nangingibabaw ang kadimonyohan. Kaya pangapunan kan iba, ipromote tango niyan, bako ang kadimonyohan, Brother Joey, kundi ang pagkamuot sa kapwa. Ano? Lumisido ka, Brother Joey? Ay, si Brother Joey maminumuton ini sa kapwa. Dakulon ini namumutan. Joey, intra na, Joey. Apon na kay John. Apon ka kay John. Tanganing mag-istoryahan kita pa rin, Joey. Sabi ko na dapat ipromota ang pagkamot sa kapwa. Aram ko, ini si parin Joey Sarsia, dakulon ining namumutan. Amo kaya, tawapod ka kay John, na-istoryahan kita. Ang pigahagad tangon yan, pigahagad kan mga yaon sa simbahan, napakusuguntaan pag sa Diyos. Pakusugunta Joey ang pagiging humble sa kapwa. Bako pagiging hambog. Kundi pagiging humble. Ano man ipagkaparambog mo digi sa kinaban. Uli nga na sa Cebu. Mga mayaman. Nadaramo so kayamanan mo. Madadaramo ang kayamanan mo. Sa isang iglap lang. Sa sarosa ng baha. O ano nangyari? Uto inaranod. Garo na mga posporo. Ano ba kaya, John? Sobraan kaganidan. Sobrang kaganidan sa pagpayaman. Ngunyan, pwedeng pabarasol-basol naman sa mga politiko. Mahiling mo naman dyan sa telebisyon. Mahiling mo dyan sa Facebook. Sige naman ang pabarasol-basol kan mga politiko. So ibang politiko, nag-aala Poncio Pilato. Nagpapalinig kan sa indang pangaran.
mabasulon si ibang politiko. Pero kung ilingon mo, para riyo. Para riyo man sana John. Para riyo. An ubeto. Ha? Bako man serbisyo, kundi kung paano makanegosyo. So iba man, maski bako politiko, ha? O ni-apply mo sa ordinaryong buhay, ha? Bako sa politiko, so iba man dyan, mga pasagin-sagin man, may mga parali-rali man, itigil ang korupsyon. Itigil ang korupsyon. Pero, susadiri ninda, dahil nahiling, na maski ordinaryo kang tao, kung minsan, yaon man sa imon korupsyon. Ha? Nga ta, tamili ka ordinaryong tao, bako ka korap. Ha? Nga ta, politiko sa na nagkukorap. Maski ordinaryo kang tao, Joey, nagiging korap man. Ha? O example, pag eleksyon nga ni, John, pag eleksyon ordinaryo kang tao, diyan sa barangay, pero nakikiiwal sa paipit. Paipit na sana, nakikiiwal ka pa. Iniwal mo so barangay leader, iniwal mo so kapitan, iniwal mo so kagawad. Gusto sabihin, ang isip mo baka umantultol. Pasagin-sagin ka, parali-rali ka, pero pag abot sa paipit, nakikiiwal ka. May mga aktibidad dyan sa barangay. Example, sa mga taga-barangay, nagrelinig. Nagkakasararo man sinda kung anong activity dyan. Paglinig na sa nga na example, nag-arali kan mga ate dyan sa salog. Pero, ikaw, ordinaryong tao, nagmamasid ka sana. Pigpaparahiling mo sana. Piglilibak mo pa sa nagrelinig. Kung sabihin, baka mantultol ang isip mo. Pigsasabihan mo pa suaki mo, dahil bang tabang. Imbis na inganyaro mo suaki mo na tumabang lamang sa kalinigan kan barangay, pikukurap mo man sa isip ka na aki, dahil nangyayang bang tabang. Imbis suaki mo, gusto man magsimba. Diyon, dahil mo pigpapasimba. Dahil ka mismo, magurang ka, dahil ka man nagsisimba. Pero pag may ayuda, pag may mga activity sa barangay, dahil ka nagtatabang. Pero pag may ayuda, makaskason ka. Makaskas pa sa alas 4 pag may ayuda. Pero pag may pamiting ang barangay, dahil ayuda, dahil ka lamang nagkooperar. Pareho man sa simbahan. Sige ang kampanya mo magsirimba. Dahil man kinagsimba. Pero pag-abot ka na oras, arog ka ning may kagipitan kita. Pag-abot sa Rimalaso, Diyos ko. Sigan apod mo kan Diyos. Ika nga ni, dahil ka lamang nagsa Diyos. Fake. Anapod sa imo. Fake. Ganyan ta, may maraot na panahon naman. Ano ba dyan, bukang bibig? Diyos ko. Dahil ka nga nahiling simbahan. Anisip ko ngaya sa Diyos. Sa isip niya. Pero dahil ka nga ni lamang nagsimba. Mga pamilya mo, aki mo, dahil mo nga ni piguturon magsimba. Dahil mo nga ni piguturon mangadji. So anong klase ang pagka sa Diyos mo? Fake. Fake iyan. Kaya ang gusto tatawan digdi nindoon, Brother Joey Sarsia, na ang pagbabago nasa sadiri mo iyan. Ang pag sa Diyos, nasa sadiri mo iyan. Dapat tayan seryosohon. Dahil na pag-arogo na niba, na kung minsan, Isus ko, puro man sana
pakabig ang buhay. Kasi bago, alas 4 John, alas 4 pasado, maaga, magayon nun, so, magdangog gani ka mo, tuod nindo ang buhay, buhay nindo. Pareho kang buhay mi ni John. Na pag bago mag alas 5 maaga, magdangog na kamo sa DCGB. Bago mag alas 5 na maaga, tamagayon nun itong mensahe baga John sa, ano itong kwanta ka to? Bagong umaga. Bagong umaga. Mga recorded ano yan, message yan halis sa Daughters of St. Paul. Ang title kayan, Bagong Umaga. O bago tabi mag alas 5 maaga, kung mata naman sa naka mo, ugalion nindo magdangog sa DCGB. Tamada dangog nindo ang mga magayon na mensahe. Kasi bago, John, tamang-tama, pigdadangog ko so mensahe sa Bagong Umaga. Magayon nun. Sabi kan sa Rong Madre, ano nga yaan, base sa, ano nga, apod kaan, sungon niya na, may mga ibanghilyo baga, kada aldaw. Ano nga yaan, pigdadamot tangon yan, digdi sa kinaban. Tulay o kudal na paril? Ano da ang pigdadamot tangon yan, digdi sa kinaban? Tulay o kudal na paril? Ay ka, Joey, anong pigdadamot mo digdi sa kinaban? Joey Sarsia. Ano ba, John, ang pigdadamot ngunyan digdi sa kinaban, paril na kudal, tasigan payaman John, sigan payaman niya, para sa nasasadiri niya, an iba pati, feeling mayaman, mas matindi ni John, so mga feeling mayaman baga, mga mayabang, na example, makaon na sa na John, kay mga masiram, kung minsan nakakaon man gid kay masiram, yaon sa tipon-tipon, ma-picture mo na. John. Ma-picture. Ipapailing so masiramo na pagkaon, ipopost niya. Yan mga feeling mayaman. Ano anak ko amod ka ayan John? Inggit. Nakukuha mo sa inggit. Nakulunon ang nagugutom. Kaya ko John, dagit daw ko sa arugaan. Pagparapicturan mo ang mga masiram na pagkaon. Dahil tayo pagparagibon, mas dakol ang nagugutom. Pag nagparapost ka kayan John, nag-create ka kiinggit. Yan ngunyan ang ibang tao. Ang ibang tao man John, ngunyan, maka tana sa naki yaman, udit na kwarta John, ang paborito niyang bakalon sa mga burluloy baga. Narakulaon ang burluloy. Kung minsan gano'n na may hipa, puro na yelo ang lawas niya. Pati minsan ang bitis, igwa na ki baliog ang bitis. Igwa na ki gakod ang bitis. Mga gold. Iyo yan, mga burluloy. Ano ang gusto mong paluwason kayan John? Na ika mayaman. So iba, piga-apresyar ka. Pero ano ba, naambugan sa imo. Para sabihin mo na, mayaman ka. Pero dahil nahihiling John, supalibot niya. Na imbiso, ibakal mo diyang kiburluloy, itabang mo na lamang sa mga tios na pamilya, o mga makilimos, mga ordinaryong tao, dahil tayo babakalon mo yan na mga burluloy sa lawas ng patibitis, may gakod ka na, kiburluloy. Ano an gusto mo kang paluwason? Parti kan mga pambog yun. Pambog sa buhay. Kaya kung sabihin ka yan, ngunyan di sa kinaban, pigkukudal niya yun, kiparil. Pigkukudal niya, kiparil, ang buhay niya. Tangani na
So mga ordinaryong tao, distansya na sa iya. Distansyado na sa iya. Imbis na iranin niya sa buhay niya sa mga ordinaryong tao, dahil taan piga project niya sa buhay niya digdi sa kinaban habang siya nabubuhay, suwambog kang buhay niya. Kaya ang pigbibilog niya sa buhay niya, kudal na parel, na dahil na siya ki komunikasyon duman sa mga ordinaryong tao. Iyo ba ganyan? Saro yan sa mensahe. Ikaduhang mensahe, John, na gusto i-project naman sa apot na ito kan madre, kung ano ang piga bilog mo sa kinaban na iningon yan, tulay o parel na kudal. Ani kadua, sa ibang tao man, ang piga bilog ninda, tulay. Na dapat iyon arugon ta. Tayo man problema baga dyan magyaman. Pero dapat, ining pagpayaman sa imukan man na Diyos, gibuhon mong tulay. Gibuhon mong tulay para sa kapwa mo. Para sa pamilya mo, especially sa mga tios na pamilya. Taminsan, ang pagpayaman sa tuya, kanmal na Diyos, bago sana sa kwarta, sa iba-ibang paagi, napigapayaman kita, halimbawa sa talento, gabos. Minsan, pigapayaman kita kanmal na Diyos, may purpose. Pigapayaman kita kanmal na Diyos para gamiton tang tulay, maging misyon tayo na tabangan tan sa tuyang kapwa. Siring kan pigigibo mga tugang kan ako Bicol. Kaya bagaan mga pigigibo kan ako Bicol, ang ako Bicol nagigisa na ng tulay para sa pagtabang sa kapwa. Dakulo nung baga natabangan kan ako Bicol. Kaya nga mas nga may mga challenge ko niya na pigampang ako Bicol. Sige sa nang tabang. Kaya baga si Ate Sally, may guson pirmi. Kung sa insay nakakaabot, dahil sa iyan sa pagtabang, iyan ang tunay na pagkamot sa kapwa. Iyan ang tunay na misyon ka na Bicol. Kaya ang ako Bicol, tulay mga tugang. Tulay kan mal na Diyos para sa pagtabang sa kapwa. Sali. Morning. Good morning, Tito Al. Good morning din po sa gabos na mga nag-aantabay po sa DCGB. Tama pagsabi ko. Opo. Anak ko Bicol, ngunyan kita ang tulay, sa Tulay. pagserbi sa satuyang kapwa. Tayo ang tulay ng pag-asa. Kaya pinayaman kanmal na Diyos anak ko Bicol para magtabang. Baka pinayaman sa mga biyaya na dapat makatabang sa kapwa. Sali. Ayan. Makintabon man pala ang pandok ko. Kamusta ang mga mission ka na Bicol naman? Anyway, Tito Al, kaya ako sa kabilang estasyon sa Radyo Oragon. So medyo Next naman sa programa. Next time kasi nag-alat kami ng mga magaganang limited edition na portable radio ni Papa Rod. Nagpa-premyo naman si Rod ng radyo. Nagpa-premyo. Dakulon siya. Dakulon radyo. Dakulon radyo? Oo, dakulon. Ay, panahon niya na yan. Yan ang misyon. Sayang. Sayang man. Pero anyway po, Tito Al, may mga schedule po kami. Pero nakabantay po ang grupo ng Ako Bicol sa Bagyo. Kasi aram dakulaon baga ini, di ba? Yes. Oo. Bicol region ang sakop kayo. Ini buong Pilipinas actually, di ba? Kaya dakulaon talaga. Pero sabi ni Kong Pido Kasubago, magprepara talagang aram mo, ang mga arog baga ni, sabi nga ni, November 30 na naman. Oo, ma-anniversary na naman ang Riming, November 30. Tapos, grabe, lamang mainiton kahapon. Iyo nga. Diba? Kaya medyo nakakatakot, diba, na napakakalmado. Tapos bibiglaong ka na lang. Importante talaga ang prayer. Opo. Tapos, John, mag-ready na po John, kamo. sa extra John, i-ready mo so the prayer. Tayo ang extra ta. So, ayan, Tito Al, i-announce ko lang kasi
Supposed to be, may schedule kami ng medical mission November 11 sa Viga, Catanduanes. Pinospone mi po, big move ng 18, kaya lang hindi rin available so partner, mga medical doctors. Kaya move naman ng 21 sa Viga, Catanduanes. Then November 27 po, Rapu-Rapu. Yaon si Kong Attorney Jan Chan. Uy, matukaw na si Opo, Congressman. November 10. November 10. Apa, November 10. That's Monday. Sa House po siya ma-oath. Tapos, sa Congress. Congress, Po. Tapos, pero sabi niya, may guwaman daw po sa COMELEC. Aga. Pero sabi niya, ma-update daw COMELEC po siya National. sa National. Apa, pa-update daw siya kung, para, syempre, ano po bagayan, piga abangan. So, pagtukaw po ni Attorney Kong Jan Chan. Tama-tama, next week kung may available siya, interview na tulos. Sige po, sabihan ko po siya na kung pwede ko na siyang i-schedule para update kung ano pigigibo niya po sa Congress, anong mga plano, na nakatukaw na po siya. So, pero mauli po siya at least twice a month. Mabisita po siya digdi sa Bicol. So, madali na, ma-December na nga ni. Ay, grabing challenge yan kay incoming Congressman Chan, ha? Opo. Grabing trabaho. Grabe nga ni po ang ang naka-line up na pong gigibuhon. Activities, Opo. Sa ngunyan, siyempre, imimit niya muna yung mga staff. Kung ano yung mga sa under sa mo yung mga programa staff. Kasi ako baga Tito Al, Regional Community Connections Program. CPP ka. RCCPO. So mga programs yaon. Tas ngunyan nagwa-finalize po kami. Nag-meeting kami kahapon kang chair na the search for 10 outstanding students of Bicol. Si Madam January Di Chavez. Pigaayos mi lang so guidelines, tas magalat po kitang reply kang Chad for the endorsement ng the search for 10 outstanding students of Bicol. So tentatively, Tito Al, by November 28, magkakaigwa po ang launching ng the search for 10 outstanding students of Bicol with the different department heads or representatives ng mga HEIs. So, tentatively yan. So, sana po ang mag-reply to this ang Chad para magibumi na po para makapag-prepare na rin po sa mga matitibay tang mga estudyante na gusto po mapabilang po digdi sa search for the 10 outstanding students of Bicol. Malapit na po yan by next year. Next year po ang awarding kaan. Baka mga April, ganyan. And next, pag okay na, may endorsement na and everything, naka-set up na kami, we will invite Madam January to discuss about the search for 10 outstanding. Kasi yun po yung isa sa role, duties and responsibilities as the chair of the TOSB. And I am the head of the secretariat. And si Dayan Salian po ang as youth secretariat din. So, siya basically po ang magre-receive ng mga entries. Mga hardbound yan, Tito Al. So, saruon po yan. As in, talagang grabe po ang tatrabahuhon for this search, Tito Al. Tagal-tagal na rin, haloy naman niya na search na yan, pirang years na. Opo, nag-start po yan, nagkaigwan ng preliminary 2009, ang awarding is 2010. So basically, start po siya ng 2010, napundo lang po siya kang pandemic. So, ang kaso, affected pa din po sa search because nagkaigwa po bagang senior high school. So, kung nagkaigwa pa din na gap, so, nagpundo siya. So, ngunyan po, finally, magbabalik po ang the search for 10 outstanding at abangan ang maraming pagbabago. Kasi, dakulon bagang nag-change talaga sa gabus. Kaya, abangan niyo po. So, innovation, so, bagong guidelines. Kasi data naman pwedeng i-adapt sa dating guidelines. So, may mga pinalish po duman ang committee.
So, syempre, alatunta na lang po, Tito Al. Kaya abangan, talagang abangan ta. Importante pa din po na Alright. may blessing po kita. Ano pa mga Chad. dapat abangan sa next year? So, abangan nyo po ang mga paglipad ni Alitaptap. May ganun. Ni Firefly Winter. Tito Al, di ka pa man nag-follow. I-follow mo na po si Firefly Winter das Send Alitaptap. ka naman mo yan. Tuma-follow ako. I will follow you. So, abangan nyo din po na ang Ako Bicol Party List is nag-support po sa Dugong Bombo. Dugong Bombo. Apo, a little... Basta Radyo, GB. Opo. Si anniversary po kasi ninda. So, syempre alam mo naman ang Ako Bicol Party List. Saro man ini sa advocacy, saro sa programa kang Talking Ako about Bicol. dugo, problemado ang DOH. Why? Kasi Why? ang demand kan dugo, triple kaysa sa supply. Yan. Imagine Kaya baga sa mga barangay ko yan, pikukumbinsi kan DOH na pakusugon ang mga blood donation program. Kaya ngunyan sa Gaspi nga may mga kwan man pala, may mga competition man sa barangay. So, ano ninda, mobile donation drive ninda. So, Ako dyan, gusto ko mag-donate. kaso, Abo man ako akseptaron. May tumod ang dugo ko. dugo talaga o budhi. Iba kasi yan, Tito Ala. May tumod ang dugo ko. Paano man hindi naaraman na maitom ang dugo mo? Kaya, makairak ang Makakakuha. makakuha kan dugo ko. Pero ang alam ko, Tito Al, piga separate man kaya yan. Di ba, nag-ano ka, ang isang bag ng dugo na nakuha sa imo, dako lang nagagamit kaan, 4 na katao yata, 4 na katao, tulo o 4 na katao. Di ko aram kung Yun kasi yung sabi, kasi every time po susupport kami sa, nagsusupport ang Ako Bicol Party List sa mga blood donation, yaon po baga ako. At sige apot ko, ma'am, ang isang ano niyan, paano po ang process? Ay, alam mo ba, ma'am, na ang isang ano niyan is 4 na Piga tao na. hati-hati pala niya. Piga screen man yan, Tito Al, tapos parang nasi-separate man dyan yung mga Ano? ano. Yung mga type baga, type Opo, A, oo, type B, type O. oo, Kadang lang type O. Universal blood. Pero, Basta ako anong type mo? M. Anong M? Maitom. Ikaw pala niyan. Maitom. Maitom ang dugo. Ah. Lalo na kung sudugo man ni Kuan primong Ande na Marbilya. Apo. Pigisayo man ang dugo ni Ande. Bakit? Type M man. Anong M? Mapul. Ano? Maano? Ma-alcohol. Ay, totoo po, Tito Al. Pag magdodonate ka ng dugo, dahil pwede nag-inom ka. Hindi, pwede. Dahil pwede. Dahil din pwedeng puyat ka. Dahil pwede, ang daming bawal. Dahil pwedeng may sirusipon ka. Dahil pwedeng may, syempre, kasi dapat healthy ka. Pero dapat talaga, seryoso ang tennis. So, mga normal ang dugo, pwede ka mo mag-donate. Grabe ang demand sa Opo, by November 15, sabayan, Ligaspi and Naga. So, masupport po kami ang Ako Bicol Party List sa Naga. Dugong Bombo, sa Ligaspi and Naga. Oo, piga ko na kami ni SMQ. Ano sa Roma, ano kita? Dugong GB. Dugong GB. Di pa ako nadangog na ang DCGB na pa-bloodletting. Sabi yun kay KBP Glenn. O para pagkaganyan na lang nga ipuhan ng dugo ang mga empleyado. Matik na priority, kumbaga. Kasi kung, halimbawa, ikaw ang spearhead niyan, nakaka-count pa ninda yan. Manta, so, ibang barangay nga, so, sarang kapitan nga, nag-apot. Ano nga yan, halimbawa nga sa barangay may, igwa kami kay mga donors. Kung nga po nga yan, taga-barangay may, dapat matawan mag-priority. So, simbag kan DOH, dahil man gabos na oras, kung minsan mas priority sa emergency. Maski ba ko taga naman sa barangay na ito. Pero unfair man sa mga barangay na donors. Tapos, pag may pasyenteng taga barangay, dahil na tatauan priority. So, iba. Naubos na. Kaya siguro talaga, Tito Al,
maganda yan na pigigibok ang mga LGUs. Nagabus ng barangay, mag-participate para digdi. Para kung if gusto nyo talaga na ma-priority ka mo, di at least meron ka talaga. Dapat may kasundo na priority na sa barangay. Dapat igwa talagang ka ito. Kasi kami ka ito, narumduman ko na nag-conduct po kaming mobile blood donation. Tapos, naggigibo pong endorsement ang Ako Bicol na priority yung nag-donate from Ako Bicol. Tapos may sila, may inventory. Na nag-notice nga sila sa muya na naubos na po yung nindo. Allocation. Opo. Kaya magayon man yan na gabos na barangay talaga, magkaigong arog po kaan. Na nila, ma-encourage nila ang sa indang mga residente na mag-donate, especially ngunya na kung nagkakaubusan na ng supply ng dugo, di ba? So, yan po, Tito Al. So, and November pa lang ngunya na, madalion sana ang aldaw. Kasi by November 30, igwa na naman po kitang activity. Anniversary kang Riming. Opo. Actually, anniversary kang Ako Bicol, aftermath kang Riming, December 1. Kaya lang, since para day na dodoble sa mga, di ba? So, okasyon, nakikisabay na po kita sa barangay na every November 30 sinda nagpapamisa na ang titulo kaini sa likod kan diklom may paglaom sarong pagrumdom. Sabi nga ni dai naman pigururumdom so kadipisilan so nangyaring trahedya kundi so puturo na. Opo, kasi dakulo na talagang pagbabaago, dakulo ng development sa Padang. Correct. Nailing mo naman iba. Opo, iba na bagang itsura kang panahon. Oo. Anyway, so yan ka, Tito Al, at malampas na naman po kita sa oras. An extra song ta, pagrumdum ini kan, mga, nga sabi mo? Bako ini bako na pagrumdum kang trahedya, bako pagrumdum kang mga pagkalugmok kundi so pagbangon ta na po. So puto anong tema? Sa likod kan diklo may paglaom, sarong pagrumdum. Rumdumon tatabi so nangyari. So mapaaram na kita. Mapaaram na po kita sa pangalan po kan sa tuyong mga congressman, si Congressman Pido Garbin Jr. and incoming Congressman Attorney Jan Chan. Mga kaalitap-tap, ito po si Firefly Winter, Sally Constante Luces. Ako Bicol Party List, katabang na. Surog pa. Al Armario po. Thank you. Bye-bye. God bless. Mag-iringat po kita. Dangugunta ang laman kaning extra song. Bye-bye. I pray you'll be alright and watch us where we go and help us to be wise in times when we don't know. Let this be our prayer when we lose our way. Lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. La luce che tu dai I pray we'll find your light nel cuore resterà and hold it in our heart. a ricordarci che When stars go out each night, l'eterna stella sei nella mia preghiera. let this be our prayer. Quanta fede c'è